Яр ёросысь Бигра гуртысь выль клубын шулдыр концерт мынэ. Сцена вылын «Айкай» ансамбль. Учкисьёс — гурт калык но бадӟым куноос. Таӵе туала лулчеберет юрт гуртоослэн кичӧлтэменызы пуксиз шуыны луоз. Кылем арын Бигра гуртъёс Владимир Путинлы вазиськизы куашкам клубзы интые выльзэ ӝутыны курыса. Денис Викторович гожтӥз Путинлы, потому что от лица населения куанер до того секыт вал ни, и вроде бы кылӥзы сое. Раз кылэмын, значит, дальше кутскизы ни. Соку югдурез бурд улаз басьтӥз Россия президентлэн уж оскытон муртэзлэн аппаратэз. Туннэ солэн воштӥсез Алексей Кузьмицких видеогерӟет пыр ӟечкылаз гуртоосты. Со пусйиз: тазьы калык но кивалтӥсьёс куспын огкыл шедьтыса, вакчи дыр куспын лулчеберетъя юрт пуктыны луиз. Та строительство милям кутскемын ни март толэзе. Тани укмыс толэзь пуктӥськизы. Но довольно-таки ӝог пуктӥзы. Тани малпасько, туннэ та культура юртмес усьтэм берамы новогодний концерт луоз ни. Буквально тани кӧня кылиз на, тямыс нунал кылиз на. Вераны кулэ, выль клуб сяна Бигра гуртын мукет ӵектосъёс но улонэ пыӵало. Дасямын хоккей площадка, школаын усьтӥськиз туала спортзал. Кызьы пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов, ваньмыз со одӥг писпулэн емышъёсыз. Нош огъя элькунамы ньыль туала клубъёс усьтӥськизы: Шаркан, Сьӧлта, Алнаш но Яр ёросъёсын. Соос «Культура» йӧскалык ӵектосъя быдэсмизы. Кайта арлы тоже ми тодӥськомы, что культура, национальной проект пыр кык культура юрт пуктэмын луоз, кыкез капитально ремонтэ сюремын луоз, 25 культура юрт партийной проект пыр ремонтэ сюроз милям кайта арын. Озьы выль клубъёс ӝутскозы Дэбес ёросысь Тыловай гуртын но Грах ёросысь Каменноын. Ужъёсты Выль ар кутсконысен ик мытозы ини. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».